Wi kemmi, acu txeddmeḍ dagi? Ah, c'est bon, nekk ɛyiɣ, nekk ad ruḥeɣ, nekk ad traṣiɣ, c'est bon. Sani akka truḥeḍ? Anwa ara ruḥeɣ? Anwa ad ruḥeɣ ɣer tmurt? D anebdu ayagi ad ruḥeɣ ɣer tmurt. D aɣamac d timeɣriwin, cedhaɣ tamurt. Voilà. S tagi ara truḥeḍ ɣer tmurt? S wacu ara ruḥeɣ ihi ɣer tmurt ihi? S tagi, nekk, yebḥer-agi tameddit-agi ad cergeɣ. Ma yugi ad icerreg ccergi, ad neggzeɣ si Ɛumar ara neggzeɣ. Oh. 2 heures. Ad tezweǧ tmeddakelt-iw, ur ḥeddreɣ ara nekkini. Kima ara d-kcini. 2 heures, tesɛiḍ Air Algérie, 2 heures ad tiliḍ deg tmurt. 2 heures, ya Air Algérie-agi-inek, justement, ya Air Algérie-agi-inek. Ttawiɣ-as-nni-na, nniɣ-as xedmet-iyi-d un devis. Xedmet-iyi-d un devis. Nekkini, tameṭṭut-iw, akked rebɛa warraw-iw. D acḥal i d-nnan ɣay? Ur setḥan ur wennan. 4000 euros. 4000 euros ad ruḥen deg n tmurt, di tferfart fkan. Sans compter les cadeaux, les divorces, les mariages, et je te raconte pas. Ur setḥan ara s iman-nsen. Tura nekkini ur ḥwaǧeɣ la Air Algérie, la rien du tout. Ad ruḥeɣ s tagi, la visa, la passeport, ad ruḥeɣ ḥerraga. Ara ruḥ. Aya kan i k-d-mleɣ anda ad tɛeddiḍ meqqar les vacances. Pas cher du tout. Anda akka? Gemmu, à l'hôtel Acostil. Ca k-d-inin anda sɛeddiɣ les vacances. Ad k-d-inin kan bɣiɣ ad sɛeddiɣ les vacances. Aẓ-d ar dagi ad k-d-ḥkuɣ, aẓ. Aha, ruḥ. Yella kullec. Ayḥu. Atan wasif a Miki, Miki, neggez ɣef iman-ik, neggez, ruḥ! Serdin? Serdin? Atan wasif. Atan userdin. Atan ubarbikyu. Atan uqemmuc n dadda-k Wakli. Oy, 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 jamais ẓriɣ aserdi umumzi yeɛmer-is am wagi. I tmeɣriwin? Timeɣriwin, atenti lissat. Awi-d win ara ijuǧen, iḍebbalen sɣur-i. Arwi-tt a Dda Wakli, arwi, arwi-tt, la, vite fait, bien fait. Arwi-tt, arwi-tt, arwi-tt a Dda Wakli. I ma yenɣa-yi uɣamac? Ma yenɣa-k uɣamac? Atan la piscine, neggez ɣef iman-ik ad tekkseḍ lxiq ad ternuḍ jjiq. Très bonne idée. Ah, yemma fudeɣ a wi swan. Ma tfudeḍ a gma, iya ad tsuɣ. Ma yenɣa-k uɣamac, iya ad tberdeḍ iman-ik s la glace. Uyhu, awah, ça coûte cher tameɣra-agi a winnat. Awah, a gma ɛzizen. La, 2 euros 50, kif kif am akka ad tt-id-tesweḍ deg lqahwa deg Paris neɣ anda i k-yehwa. Win n bateau, wi d aṭaḥ llel. Anda ara teṭṭseḍ mi d-yeɣli yiḍ? Ah, di texxamin, rrif n la piscine, kečč d twacult-ik ḥaca 90 euros. Yerna tesɛiḍ les petits déjeuners ṣṣbeḥ. Pu, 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 akkagi yerna nettjuni. Bonjour, bienvenue à l'hôtel Acostel de Meaux. Qu'est-ce que je peux faire pour vous ? En fait, je voudrais savoir combien ça coûte pour un couple, un week-end, s'il vous plaît. Kul sɣur-aɣ ass-agi, a mmi-s n tmurt, ruḥ. Ah, bah merci, hein. Je vous en prie, bonne journée. Au revoir. Et voilà, un séjour de trois étoiles à Paris, il coûte largement moins cher qu'un simple aller di Air Algérie.